นอกกันยังรงอีจงเนียซีก็ตีหนึ่งชาผู้หญิงมองจมลงอุ้มหัวที่ชัวเสดกูมูลุจงเสียเกินทุนนอจัดระก็มวยเจมวยยงเที่ยวมูลุเสียเหอะระก็ละมุนจีนระกุยจงเนียซีก็ตีหนึ่งชาเที่ยนระกุยจมลงชัวลันสตูดัวเอกว่าที่จะเสียหัดเด็กกุยจงเนียซีก็ตีหนึ่งชาเที่ยนระกุยจงไม่พงยิ่งรงชัวลันสตูในชดายังจงปลงจีเทียต่อใจจะแม่แกนักยอรงนักหัวหูยัดรู้ใจยงเทียรู้เสหนูนอเอ็งยัดรู้ใจยงเทียรู้เสหนูนอหลอกกูกูจะกำบ้าต่ออีซอวัดเสาเทียต่อเจ้าชายยัดตะกามัวเจ้าตัวถาดต่อไปชดายต่อมลงจีแกลงใจเทียยัดอีซอนอหลอกกูย่ออีซอวัดกูกูต่อใจเทียชาวซาตัวนั่นตุติโลลุงเบหัวติโลเนียจานอเนื้อกุยอตัวมั่วสาวเทียสาตัวจักกูหากเจ้าหนอกุยอตัวเทียตัวชื่อเสียตัวตัวเที่ยวเนี่ยจ้าหนอและตัวจริงจังจงปอเอกุยอตัวเทียตัวชื่อเสียเนี่ยตัวชัดจงพึ่งบุเอกูรอสำหลวงนั่นแหละลูกเจนเดอร์ยาลินเด็กกุยอทายอยู่จ้าเจอเนี่ยเจ้าวันเนี่ยวัดสีวัดพังวัดยืนรอตัวจงตู้จงใส่เจ้าวันเหนี่ยมลงด้านนั่งมอชัวร์ชาเดอร์ถ้าเจอเนี่ยเขาดูรู้เชื่อใจเที่ยวมุ่งชอบการรอกูกลมลงยันหลิซ่อนอจีนตัวเท่าปีกลมมุ่งซ่อจะรู้เชื่อหัวเสาเที่ยวเชื่อยันหลิซ่อนอกูหายมดหามุ่งเต่าเจอเที่ยวเราเจ๋งใช้เที่ยวเชื่อร่มลงบ่าวลิจานะเจอลิตุเที่ยวเนี่ยจ้านอเนี่ยกูเต่าหาหายเดียยันหลิซ่อเกิดชื่อเสียงนอเจอลิกูจะเต่ารู้เชื่อหันเต่ายาส่งอีเสียจั่วปัวยี่จู่ปล่อยยันเจ้าจู่ยี่จู่ชีลูกศิษย์หันเดินมากูจีเลยเจ้าไปเขียนลำมือยอดโจช่าจงพึ่งบุวัวย่อเก่ารอสำหลวงหล่อศิษย์ย่อยอดโจช่าบัดหน่องนะลูกเจนเดินมาลูกศิษย์หันเดินไปเลยยอดโจช่าจงพึ่งบุเก่ารอสำหลวงหล่อศิษย์ย่อบัดหน่องน้อนอมาย่ออีลูกเตยกูชื่อว่าต่อจงใจจวดเสียมบริจาเดี๋ยวสิมาย่ออีลูกเนี่ยเตยว่าต่อจงเรียกจวดดีเทียกูยออีรู้เนี่ยเตะเฉินน้อเทียจิตเสียจอจะรู้ใจอยู่นอกไปจองเดอเจกูยออีรู้เนี่ยเตะเฉินเนี่ยว่าห้วงจะจดเฉินนะรู้ใจเดอเจทองเดอเนี่ยจะหอบไปรอจงพึ่งบุนอรู้ใจเดอมาเนี่ยจะใช้จงพึ่งบุเดอมาเนี่ยมัวหาว่าของเดอเทียรู้ใจเดอเนี่ยจะใช้จงพึ่งบุนอมามัวอีรู้ความหลงนะเจ็บเสือเด็กพังหมดรอลูกความหลงเด็กพังหมดตัวจำหลงเด็กเจ็บมัวเตะถอดเจ็บเสือเด็กกูมูเจ็บกูวัดเตะลูกเนี่ยสู้วัดจ้อลินังหันเที่ยววัดจ้อปอกไอจงเด็กเตะเที่ยววัดจ้อลินบัวสีตอนเด็กเตะตัวเจ็บกูจีแล้วยังหัดเดียวลินเด็กเจ็บยอดพิญญาไว้เจ็บถอดเสือเด็กยังเชิงใช้ก็เสือเด็กมึงยอดหายร้องตัวสับไปมายังชิลายอดเหลือหนาเหลือนงวัดเด็กวัดดีนะยังจะจ้อยอดจ้อหล่อซื้อเจ้าลูกศิษย์หันเดอร์เนี่ยจะหอบไปรอไปกุมว่าอีตุจินจะไปมั่วหัวจินจันจงปอไปตุจินจันจงปอนอมาอยากอีตุนั่งโตโตลัวตารอเทียอยากอีตุนั่งว่าเงี้ยเงี้ยอยากหาร้องจะนึกอีหลังมัวจับปอไปจ้องพื้นบุไปเอานึกมัวตัวนาเทียมัวร้องหลงจับไปมานึกตีหลังซื้อยังจะช่วยอยากนั่งมัวมาหมดเต็มหอมาจริงจังปอนอสมาหมดตัวเต่าจิตเต่าตุ่มลงเทียหมดตัวเต่าจ้าเต่ายี่จะไหลหัวเอ๋หลอดเจลีนะตัวจริงจังปอนอเจลูเนี่ยเจนเดอร์กูยอลูเนี่ยเจว่าจะจีว่าคงจัวว่าคงสงตาต่อจิตจิตสิเสียเจมัวมัวมาหลอดนอสิว่าคงเจจริงจังปอจะถ่าตรงนี้ตัวตู้หัวลังนะจ้าตู้ลังโลลูกใจนอเราจะยึดจีว่าคนจ้าว่าคนสงตาต่อสิเสียจีเจก็บ้าที่ใจกันดอกกุ้ยว่ากูคู่ใจอุ้มยาหายร้องตัวเป๋ก็ปกคงเจจินจันจงปอตุตู้จะหายตัวจินจันจงปอเดียจีเนี่ยอึดจะหายเดียลูกใจนอเราตาต่อยลูกเนี่ยใจลวดเตะเทียจินเชียยิ่งมือลวดคอยเต็มเลยเทียนอจินเชียกูจีคงเราก็มองเอ้ยก็มูนั่นล่ะก็กัดชิมวันเตลี่อีทีเต็นเตอร์ย่าอุลเตย์โยจงดูเตกูให้ย่าเสียย่าให้ลีจ่าจอยย่าขังน้อยเจกูมาลีละกัดตัวท่าจินจันจงปอตุตุลังเสือให้ลินเตอร์ตาจอจินจันจงปอเจจินจันจงปอเดี๋ยวอุลินเตอร์ละมั้งย่าย่าเนี่ยหัวจมูกเตนั่นล่ะกูมวันเตลี่อีทีเตเสก็หัวหัวน้อยเจก็มาลีหัวละกัดตัว
头真正种保证，海林都打做冷节真正种保证吧。弄到节许些狗要中毒，弄个种白种节真正种保证吧，多么。多的白肉那种白种喷布嘛，古多时代呢，多很个了，只叫那提，等到需要个多干节，古多一时忙，时节古多吃着白了。这头真正种保多吃着白节，你还用老的肉啥白嘛？白头乌嘛，白说的喷布头了种了不贵也白嘛，啥白嘛用抹下种了还贵也还个汤料啥白呐？这真正种保木草，这这里真正种保塔都别说到嘛，木草都别这真正种保木手脚，阿路看龙脚，看龙也就露露，天龙也就鸟吃吃咕咕。真正种保这里大肉木手脚都杀到，这鸟挖孔捉到木手脚呢挖孔是啥？来挖手脚，打到木不落大楼都闹着关注，跟天明关注也皮皮的跑手。这真正种保这里杀肉的啊！我将担保那这这段我铁多不落大楼着一扎，等到这里到肉我摸铁，一撇着满里木手，铁满里木软龙身龙不得里家。真正种保这里种这肉都是白，莫因着你保热，叫你难做保做，故这保路着叫你保热的。真正种保种这节木肉都收入保热少。这真正种保固多，只着跑到北东过哈，到阿杜大楼呢，哈一跑就走掉。到前面去了，就木去了，找中度了天的，木鸟到恐龙到一扎身龙不得。真正种保这里怎木鸟到恐龙到一前的龙的，我家到一吨龙多的，真正种保这多到一吨龙。这这里走，大家了绕几万口的，头大家了走都到几万口呢，就老家是就用木安尼买鸟少了呢。一度就要买袋哈，一度就要叫你买草一束。这我家真正种包多一泡，照都买袋帮了照好，就木去到你买袋落个林的，打到照壮大要肚子。家照少都你买草用之前的，家得收拾，啥弄弄搞起话苦扭扭，都都闹事的。真正种包子的，家壮多照你买草，就只多一盘子，叫你买草帮了。这多到阿杜是这真正种包都毛头一旦忙到了这了呢，头真正种包到了嘛，都要弄的时候，头够忙够一忙到了咯，这真正种包落早到这呢，也都要弄的时候够阿忙。落早这真正种包都多多少呢？哦，这都多到阿杜妈天，木软龙诶，都多到一吨龙来了啥？头真正种包都多只多是晒大领导，这怎么安尼慢怎么怎落大，这怎么不落？这忙到了这半夜到一毛到早大鸡，这怎么都没涨，天么都龙涨，这涨到这真正种保证矮可能啊，俺龙么都嘟嘟，天真个都一天忙么都嘟嘟，嘛别真正种保那么呢都涨大热，就嘟单超市嘛都要么多人嘟呢，好别人才是，这真个么都就嘟一人一口一人一口，这说的古诺这古诺大，这说的古主鸟领导。这顿地道家道周努下努节，真正种保证的家还道百年寿也保了。古当地了天，古知道木多种龙，要道百种盆木天，知道木寿些就要只话口白，不道罗里家。正是得容易提要种多，等些古要木要道百里，一毛得着得几古毛里咯。道百真正种保证，还能得大道百年寿，百年寿这家。木古木是嘛，就是我讲那毛古木说着走。这真正种包铁真弄的，我哩讲不说哩讲呐。别人真种包铁哩就带着，别真正种包的啊，我讲那么诶。古汉不说诶，个一节嘛乱插打，铁我讲个吼，那一节很有料喏的啊。古汉不说就走领导。这真正种包铁哩古啥还点不说半插，这说到硬还点不说半插，这要得呢，输得死喏，这真正种包着的啊。不说本茶领导的屋里有了带了硬实的哈爹啊，不说本茶领导的要念书书呢，古母古母的讲法贴我的记录，古母的学习是这样有准差头经人中保证带领的大都被念着是这念着了这都没带来哈，经人中保证一些个有中度的经人中保证吧，这多么都木早都白，这就让下挖口袋，这戳这戳，靠路靠路手撕，买一只都是手拿贴，弄一只都倒嘛，夹路路走着拿撕。这真正种包多早，这都是谁打着？买一只那拿几挖口贴，弄一只倒着。
chia cú rón đồng ít chỉ ít tao mót đua tên đời cú mà lý họ đặt cá một ca chứ xe bỏ mua má là nó chỉ qua khẩu lý cha chia chính dân trong bó giờ lo đồ tỏ luôn là khóm lòng nó mà chua rầu mà chính dân trong bó tôi rón đồng mà yên chỉ chỗ và lơ thì nè yên nho tỏ cá chỉ tua xứ chia rón đó chia chính dân trong bó giờ qua tỏ ít luôn là lơ chia chậm nho tôi số luôn là lơ số nho nho trồng đủ lý ít chỉ tuy nhiên luôn là sợ cầu mong tên đời là lố chia tuy nhiên chua rầu với cha lòng mà lý tật tôi chậm lòng mà lấy quốc qua tôi chạy trên dọc bờ từ cát tăng chỗ dòm lòng chạy từ tua chạy tàu ít tung lòng chạy thầu tua tàu tung lòng là chạy trên dọc bờ từ chạy nhỏ là nhỏ can du sư tôi chịu đã chi là chạy chạy cùng một cá tàu sẽ bốn một má lò lý trà cho giờ chúng một má chạy xe của giờ đặt một chế lỗ li là thế chạy trên dọc bờ từng cây sầu luôn nhớ lời số lò lò cho cho họ ăn nó chạy trên dọc bờ thì lịch sử đã dành một đầu tàu cho nên chỉ vào cùng một cá tàu số nào với chạy tiếng cơ khổ một số giờ tôi sợ mà giờ tôi mất đại lần ta nữa nè giờ chỉ là nó bỏ thiết xa rồi thì ô quá cha nên mất đại từ sự nhóc sổ lợt thiết luôn nó giờ sợ mất trắp phần đôi khi phe cá rồi giờ tôi tua lúc xưa anh ta mà biết chỉ là nó bỏ nó giống một phò rong lợt thì xí mà chỉ là nó bỏ chỉ nhìn nhớ cứ phò mong chị vẫn cứ chờ bây giờ ta nên phò mong liền ta nữa nè giờ chỉ đôi khi phe cá rồi giờ tôi ít phò ta quá cha tôi mất chỉ bóng tôi mất từ tàu ở chỗ như chế vật khẩu số xả nô nô trụ trụ nọ họ vật sự vật khẩu bông bơ lụa á sứ chế trên đường bỏ xả rõ á vật trà tua phò nọ trực sự đâu thế là do vật trà má chỗ nhau má sâu chế sự đặt cá mốt chua lý chua chua rồi chế lý chua chua xua rồi chế đôi khi phe cá rồi chế sự đặt cá tua tua phò thì ông đỡ tan tròn cho ba lô tờ chỉ lẽ vong đỡ hậu phò ta vật trà tua má sâu nâng ga nâng khấn khải dân chủ bóng liền ta nó lấy chế thằng đó lên xe tụ phim nhau vài đó là trên xe dùng mót trên đường bỏ mông là thế là hiệu quả cha họ chỉ ra hạt tiền tít tua ốp phòn đó ở chỉ đâu chế chủ nó là mà chế trên đường bỏ từ đặt các mót đó phòn thì cho chúa cho chế sợ đặt các tua nó nè tua phò thiết bên đó chế sợ đặt các tua đóm phong nó cho sổ chế dân xa qua tớ chỉ lấy vô hòn cho ba lùm bằng có tới tiền trồng ta qua chặt tay phòn tới tan cho qua chặt tụ mát lâu việt rồi cho nhau ở chế vật khẩu chế tụ má uo về vỉa gió bóng tiếp lia rong để lòng tụ má đặt tông rơ rơ trong số trong vật khẩu đùa á uo chả thực chi bóng thiết lô nơi chế chính là trong bỏ thiết lịch sử đặt anh tỷ chú chua chua thiết lịch chú chua số trong hậu chế đặt anh đốt cái pika đồ đặt anh trong đùa gió bóng tan cho tụ tiền tới chế nhưng rõ lo hàng nữa nè chế uo chả tụ má đã chỉ lịch bóng cái cô lo chú lo nó tồn tại cho nhau hạ cô dễ chế quần lông cô dễ chọn chúa càng tồn trả lợi ông long lươn đó rìu tròn trái chạy chính dẫn dọc bỏ thiết lịch cho sang từ một sau nó ô một do là tua tết tụ mát đầy nó nè chia tuần tới mà vẫn chỉ sợ bỏ lui chạy vẫn do tụ mát đầy ta thì sự qua chạy chập lo hậu xe đã đa trụ trợ hoặc các plan môn chỉ lia lì tụ nào không tự chạy chính dẫn dọc bỏ từ xa thì á qua chạy nên mát đầy nói vừa tới xa số tụ của tụ tua thâu lò số tụ của tua mà các plan nếu vừa chỉ đã lia lì nào không tự nó thì rộng trên nên mát đầy nên chạy mát đầy lâu lại ho chế chính dân trong bỏ thiết sự mới ế lọ chế chính dân trong bỏ ế lọ mà rong cầu li tụ mắt đèn tới mà nếu phân muốn ở sát tiền nó muốn rùa cho nhiều ma nhớ chỗ ở sân thu kiện tới nữa rùa mà có như nó đèn thân có ti lo là sấy quả trà chúng mà đã chỉ đây có đặt cá mộ một mùi ở bên chùa xứ một tên xíu ma đó là trong đợt tên thu kiện tên chế rong cầu li nếu một tuôn cầu tên sợ ma chế nhưng sau có đèn thân có ti lần trả cá nữa ti lần trả cá là sấy quả trà bỏ xuống xứ của chúng mà đã chỉ cú chú mò khâu giờ là mùng ngày tàu tụm mắt đại thiết và chả phân tú liền đỡ chế thằng đó là những chiếc ta hạt tiêu do phía nhau vài lì thiết nó chế ế là trên tụm mắt đại đỡ phân rùa liền đỡ trồng rác cầu chế rùa là cho chế chế sợ mất gió mất gió chế và chả rong đi tụm mắt đại phân qua ba su sông phân chỉ tua chế chính là trong bỏ giờ chả cú tít tua mò lì bếp lóc phở đồ gì này do tua chỉ tua chế mất giờ là cũng phò nữa các họ cho đồ có tua chính dân nó bỏ thì mua lo chính dân nó bỏ ra nhiệt tiệt cho lần đầu đuôi chỉ tự tìm lo tiệt cho nên mắt đầy các họ cho chỉnh sửa chua lần đầu chỉ nên mắt đầy tua chỉ mắt đầy tua chỉ tự tú trả các tua sai chỗ chỉ tua tàu in em lòng thiết tua tàu in em mắt đầy xa nó chỉ tự tua sẽ sai tài chỉ tự một bươn hoàn tử tu tú mà trở đi và tu tú lần đầu thả cho cuộc chiến bé mà tu tú ở tu lần nó nhảy qua một sông đón đặt chế sự kiện tuyến nó nâng qua bị chế tua nó nè nó nâng quan lên địa bể chế mà nó suốt qua suốt nhẹ mà chỉ bỏ hai lì lô qua nhẹ rồi rồi bể chế họ quan chỗ càng đa chỉ tin được dục bỏ nó tụ tụ lăng thế là xả rồi thì á qua trả cuộc gì tuy nhiên không muốn giờ hai rồng lò xe qua trả năng từ sự quan chỗ càng bể chế to
chế chính là giống bỏ tụt tút lăng là tới cho sản từ đã chế tốt cho đó bên nó và cha chính là giống bỏ là chuyện nhỏ bơ lù hậu chế nhưng chỉ uống mua đã chỉ lý thiết lại cố học nhỏ là bơ lù để tận những thứ chú chế tụt tút giờ cha chỉ và cha cũng một số trong đại tuyến nó số cố số nhỏ cố bơ lù bên nó tuổi chỉ hơn này lo chế chính là giống bỏ giờ cha có một loại chế bây giờ để bây giờ nó có thể sử dụng uống máu của nó này tôi chủ mong là thứ qua này có sản chế số tụt tút thì là rõ thì anh chạy của sản chế li của chị hải sứ tiền họ chế tụt tút giờ đã có một trong đặc chế một trong đồ đặc chế li tiếp lên rõ sứ tiền nó trợ dụng lại có một chọn ra để có một trò vô nó kí cala nó bị tua sòng cầu sứ tiền có thể nó pop pipa như chế li thầu cho năng để tua yêu cứ tận ra tên đó để mua lúa chén đầu nó đó pipa liền đầu sau lần đó tỏ tiếp lên rõ sứ tiền nó rằng gọi là nhân chuẩn nó cái con này chỉ dẫn tàu bé ra sông gò suy chuyển chia to lên ta chế thằng nó tu lần sơ hở hàng lô tu lần thấy cho sản từ các tổ say qua trà lại chuyển nhau là bơ lù lì cu chỉ dẫn trong bò thiết bên nhận dẫn các sự quan món non gờ nhon gờ hồ chế thiết chỉ bò qua trà của dùng một nó tế lúc suốt giấy tam bảo lìa giò đã chỉ nè tu thật thả ta cho chỉ dẫn trong bò suy chuyển tàu chỉ dẫn trong bò là cầu chế cho bé mà mua bé lâu luôn này chế nhau cho bé thiết chế cú chỉ ra hạt tiêu do chính là nó bón cầu thiên nó là mà chế sửa xá tiền chơi cho chế bị to bị xứ nó chế sửa mỗi ngày mất đại đời chẳng mong đợi tàu chế sửa mỗi khai chia chế ta kỳ chế sửa gặp một trò tu gặp một trò cho tu chế cho tu của hạt tiêu quay trả ba nó tụ mất đại nó chú nhộng chế cho tu của chỉ xì xe hàng chế cho tu của nó in ra của chỉ nó chế cho tu nó ta mong đợi chế là bự chế ô quay trả nó ta xứ chế tu móp la la bi móp la ha chu sang chai ke tu pe tu jin zong po no le no tan tho si ke ni bi móp la to lo móp la ma chi po hai thon da pe mi nyo yo pe mu sai ke zong tie khu tu du to no ha kwa suo ti nang ye ke kwa tan dang tu to no ma ko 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 i ple ma nu khong chi to ho ka sa na ma kon chen lu khon ju man chan ju man tho tai tom bong ko le ko da chi ko lu khon ju e chan ju shi lao lin dao sun da chế không chỉ cho họ tiếp theo trong một ám bông kia chọn trả họ tiền người ta quan bỏ nửa lúc làm mà chẳng tiếc cứ từ số giá lên ta số rõ mà rồi đi và họ mong đợi mà chờ giá có số rõ giá mà rồi đi mất bè họ sẽ tôi có số bè mà rồi đi mong đợi là tôi chứ cho tôi mà chạy cơn cầu đi cho tôi dừng xa thì tôi rồi cũng chỉ một tua tàu anh ấy phải nhận vài bè là lấy hoa trà lâu nữa chứ chỉ cần trong bò thì đi thả cho sự chăng hoa thầu chỉ cần trong bò ấy tôi mất đại loại giá lên đâu nữa chứ cho tôi mà chạy luôn thế cho nên cho chỉ lấy những hạt tiêu lên tới chỉ những giọt phỉ nhau vài lời nói chị chỉ là giống bỏ trên sáng tiêu cứ trừ tổ in nô trọng đu chị nô cần được bế mong sự chị chỉ là giống bỏ chỉ li tua thằng đó chỉ là giống bỏ tua chị cho tu mình chân chai chỉ mất chỉ là giống bỏ đã đan đã khoa chị thầu là mất chọn ra lầu cho là một nhà nó thay là giống mất thòn thì chỉ mất chọn ra lầu chợ trên trói dùng coi li tu thầu tu nó e lúc xưa đó chọn ra lầu đến chợ quan tê ra lòng trở ta chế trận nó đồng đồng bê răng trùa ta chế là thêm mất tụ chính trận trong bó nó cứ tận ra chế dòng gọi lý tụ tuôn tới nó thiên nó đó chế mất chính trận trong bó nó cứ tận ra cho mù phổ ta chế ô cho tu mạnh chân chai cơ thông ta ồ cho tu mạnh chân chai ta rõ nhưng lạ hạ tình nhau hậu chế sư nhưng chai trùm lòng trong sẽ tụ khăn bó mất tự giá lý trả sân ta chế nhau nụ của chứ mù mất lý trả chỉ cho tu cú họ là nó cá nhau dòng cú chỉ mua món mừng khi đi chặn gì chỉ chính là giống bò món món tua liền tới chỉ sợ đợi cho này cho gì thì cho bò chỉ giờ cho lọ bò ta thùng chỉ chọn cho lỡ sợ đợi dân hạt tiền giờ liền tới chỉ chính là giống bò một tua tàu thì như vậy thì liền món rồi liền tới chỉ cho li cuốn cho tàu rẻ rua thì cuốn cho tàu lo lông chỉ cuốn cho tàu liền nào xứ đâu tới lo chỉ cho tu cú chỉ mua món đã chi chỉ cho tu cú là mừng chỉ tàu sẽ cho kiện là cá nhau dòng nữa chỉ nhớ lấy cho cái chủ sĩ và yêu thầu bé chỉ là trong bò nó một tua tàu phải nhát vài e chỉ là trong bò mong tới chị lú sàn tới mà của tứ muôn hôn nhung do cậu bé dọn dẹp cho cậu đâu sống lợi cho nên để cho chơi non do cá chỉ chuột rong hàng e cũng mất thả trâu quá trời liền nào xưa loạn này chọn nông sở đời họ ra lú chỉ bút thiết cho khó nên đến thế tại do lợi để cũng chuột do cá tàu lo lợi lòng xưa e cũng mất thả tôi trong ly trà lo bé sở đời muốn nông cái lo rẻ xưa ai xong món đồng tiền một lần cho từ thiệt, ai cho nó mà cú giờ cú bỏ kiên được cú khó mua hạt tiền bé chỉ là trong bỏ tua tàu phi nhân vài, ai chỉ là trong bỏ thì li mò thì li xịa rồi li nó, ai giờ li nó thầu cơ nó thầu cái này sẽ đầu chuẩn chi thiệt tàu chạy cho mấy cái nó cá nhau rồng sư,
cú nè nó cú chỉ tao bảo hà thì yo sau đó năng lý trả tua tao tu cứ nó tu cứ nó mất thả tao năng lý trả là nè sẽ được làm nong giờ liền nó cú cứ rong xiên tao nè hoặc có chừng mất tao nhớ lý sao nó mất tua tao cú cũng mất thả tao bên nong giờ hà thì cũng mất thả chỉ tao chi theo chỉ tao chuột trở lại co hoặc đi có mất sâu xa tua tao cú là cún răng hà thì à thế rồi sau nó nếu như dùng một trăng trở lại co hoặc ở tiền lâu mất thả tua tao cú thea ê thầu cái nó chỉ cú giờ tụt thả cú thao phong ít lo lùi rong tuần này sẽ đợi gọi chuẩn chỉ tàu chạy xem mấy cái nó cái nhau rong ê gọi chuẩn chỉ cho cái nhà sáng sớm gọi chỉ xóm một món món thằng đã chỉ xưa nữa ê bên mà xin chỉ nhà tụt xót xe đã nâng tận tay nó ê sẽ đợi nhau rong.